Enggak nongol bela-bela kan hambai. Ani YouTube channel noro aseng nai support khai dai ano subscribe khai noro kan video rong na so watch khai tini nor me hamja mong bai ani ko norom tadam samana Google AdSense pin sok kya enggak norom busuk dollar rong mani bora sok nor samana enggak nongol bela-bela kan hambai enggak angna hamani video rok khai khajagli ya tamba ka ang thangli bla no kam tong bagai enggak Manai song thangja bazaro ga sini bazar bai 5 km ro hairok chalo ga post office ta sem to post office ti sobai ang ga ba ga bong no call khai sai ka ti haji kisa hne ga borok tu haja kon borok no samane ang kisa video khai di hne borok bola hi jagai han kiji saja khai ga am nong no last phone ro bana ga tinin video to kisa nong nai ga no rok to samana no ro ani blog bunong nai ani joto lifestyle blog mong nai ta ngatai funny video ro mong nai aba hagen support khai tong de nong bai tem katal tu nai kai ang obno agino onko khai pe kai verified khai pe kya jirliya sija kare yang kuna be setin nai no yang te pin nama nai no verified khai na kha kai aba hagen nok subai tong de nong hamjang ma nong support de nang wang kai Ini bagi tu video dong senai tag last baca video na jadi kisah, kita nono hambai.